Iti uneg tinakurang 2 dekadan a panagserbi iti barangay saan pay pulos a napadasan ni Kapitan Erwin iti poblasyon Ispidigan tinaadanda ti umno a barangay hall. Ti multipurpose hall tinagserbi a barangay hall ken daycare center da ngem nadadael daytoy gubway ti gingined iti tawen 2022. Nag-crack di multipurpose hall so nga kami unay nususar. Duwa ngamin ti daycare center mi di mo madda di sitio Pakuma. Iso nga di ti mapanantog din katay so tinaganrolan da. Bale di ti pagmimiting kami kadakuan din ma'am di balay. Transaction. Okay. Ita, napalaos unay ti ragsak na, gapota kalaksidan iti munan anay pasdek a covered court iti napanatawen iti Pidigan Central School na isarunoan na simpati sumagmamano a kalsada na installaran ti solar powered lights ken madama ti panakabangon ti baro a barangay hall iti lugar. Pinadas met ti kapitan ngenya si deg ti panakabangon ti baro a barangay hall ti lugar iti naglabas nga administrasyon. Nag-request aming kasla ko man di covered court. Nag-request kidi. Uray ito barangay hall, nag-request kami na maumupulos ti impaina. 2 akad sa ara na pasilidad ti madama a maaramid a barangay hall iti poblasyon is ken manamnama a mausar daytoy kalpasan ti nakurang 2 a bulan. Saan laing met adagiti residente ti mairanod ti panakapataod ti covered court ngem ket di pakairamanan pa dagiti estudyante ken manursuro ti Pidigan Central School. 20 ket 3 met a solar powered lights tinainstolar amang silaw ti kalsada nga gatidog ti maysa kilometro manipod iti sumina a kalsada iti paset ti nagsangalan Pidigan agturong agpababa ti poblasyon east partikular ti naawagan a Riverside. Karaman pay anasimpa ti dalan ti 5 nga iskinita ti barangay. Agpadang inisyatibo daytoy ni Kong JB ken Kong Ching Bernos. Numan pay addan dating street lights ti lugar, bigbigan dagiti residente analawlawag nga amang dagiti naipatakder a solar lights. Taklo na mamata malipod ti street light tapos solar light. Dalawag ko rin ma'am, tati dalamin na nakalawag unay ti rabi. Ita digig labas makita ka daw digig sila ko di sa balti panggap na makita ka na waya makita mo dati sumungad ka nagagawid kan mapapan di laod kan nagpapanjay salan. Yaman ako unay kanya da ma'am da Diya mo no apeng iti poblasyon isi napili da nga inyo na nga nikan ti gastoy. Isang arod ma'am nga ti idi nikan ni apo congressman na to parte ti Riverside. Umapal ni Banger ti sentro. Okay. Iso nga no kumamabalin iso ko ti daw-dawat mi nga may kang kumaamin ti Banger mo ilain. Dagiti naso a proyekto ket mangipaneknek ti resulta ti panagkaykaysa iti liderato da Mayor Artemio Donato Jr., Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos. Jessica Boreta, Balitang Solid North.